Frederico Walter husu ba RTTL EP, bainhira halo transmisaun direta, tenke promove mak dansa kultura, la'ós promove fali dansa modernu. Walter hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira, sábadu loron 19 fulan Outubru tinan 2024, bainhira nia asiste live streaming RTTL durante Festivál Kultura Rabilau nia la'o. Maibé nia nota, transmisaun direta ida-ne'e la foka ba aprezentasaun kultura orijinál ne'ebé husi grupu kada munisípiu aprezenta, maibé halo fali live streaming ba dansa modernu sira. I depois kona-ba publikasaun. Transmisaun ita tau esensiál ne'e. Ha'u propoin ba RTTL, transmisaun ita tau esensiál ne'e ba buat ne'ebé la iha relasaun ho kultura. Oinsá mak ita halo publika ba mundu tomak, no ba ema seluk, inklui ita-nia ema sira iha territóriu tomak atu komprende kultura. Tanba diferente kultura munisípiu ida ba munisípiu ida la hanesan. Tanba ne'e maka uza oportunidade ne'e, lia-na'in sira ne'ebé ami haruka mai ne'e, atu transmite informasaun kulturál sira-ne'e ba ita-nia ema sira. Inklui mós ita timoroan sira ne'ebé balun ketak iha rai-li'ur karik, ladún komprende kona-ba kultura, ou balun agora kaben iha fatin-fatin. Jadi, ne'e loloos ne'e oportunidade di'ak. Mas em vez, ha'u husik, ha'u cek, cek, cek vídeo tomak, ne'e la realiza. Triste. Ne'e triste. Tanba saida? Loloos ne'e, loloos ne'e, ita fahe kultura ne'e ba malu ne'e oinsá? Husi dalan saida? Loloos ne'e liuhusi transmisaun. La realiza. Tau esensiál ba buat ne'ebé la full. La iha valór. Ba ami hanesan. Hatán ba preokupasaun ne'e, responsavel ba live streaming média RTTL EP dehan, RTTL EP halo transmisaun direta ba eventu ida-ne'e bazeia ba oráriu ne'ebé komisaun organizadora iha ona. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.